Сэ Луценко Николай Борисович, Адыгэ къалэм сыдэс, сыурыс, адыгабзэкӏэ сэгущыӏэ. Тӏокӏырэ зырэ сыныбжь, къалэу Мыекъуапэ сыкъыщыхъугъ, сэ сыермэл, ау адыгабзэкӏэ сэгущыӏэ. Сэ сцӏэ Луценко Николай Борисович. Адыгэ къалэм сыдэс. Сыурыс. Адыгабзэ сэгущыӏэ. Мыр о уищагу, аба? Мыры унэу къышъуфашӏыгъагъэ шъукъызагъэкощым, ара? Джы унагъуитӏоу мы унэм шъучӏэс, аба? Джащтэу зэкӏэ чӏэсых. Унэ гори пшӏынэу ебгъэжьагъ, ара? Едгъэжьэгъагъ шъхьай, шъузэ къэсымаджи, ремонти унэмэ арилъ тшӏыжьынэу. Лъэустэнхьаблэ тхьапшым шъукъыдэкӏыгъ? 59-м дэкӏыгъэх. Апэ дэдэр ара мы улицэр? Апэ дэдэ дэкӏыгъэхэр ары. Новоселовкӏэ къышъоджагъэх. Ары. Майкопы тхьаумафэ, субботэ, адрэхэр чӏып. Ыкӏи цӏыфхэр икӏотыгъ нахь машинэхэр икӏотыгъ. Гитарэхэр аӏыгъэу, пщынэхэр аӏыгъэу, ахэр орэд къаӏозэ ыкӏи щыкӏотыгъ. Афэдэу щытыгъ. Щытыгъ. Тӏокӏиплӏырэ пшӏырэ илъэсым афэдэу щытыгъ. Щытыгъ. Икъэбзагъэ оӏо. Ой, зэрэкъэбзагъэ хьайнап. А узфакӏощтыгъэр хэт? Мыекъуапэ? Шыпхъуди сыкӏотыгъэба, шкынхэр фэсхьити сыкъэкӏощтыгъ. Лъэустэнхьаблэ уикӏыти укӏощтыгъэ. Сыд, лъэмыджэ тызэпырыкӏыти, тыкӏоти аэропортым, кукурузникым тиӏыстэти, тыбыбыти, тыкъэбыбыщтыгъ. Тхьапшкӏэ шъунэсыщтыгъэ? Ну, минут 30-40. Тхьапш ыосагъэ? Три с чем-то. Олахьэ гъэшӏэгъоныгъэм. Ары. Джа фэдэу тетыгъо тэ тыкъыхиубытагъэп афэдэм. Сыдэущтэу Николай адыгабзэ зэбгъэшӏэнэу хъугъа? Къэсэжьэпыкӏ. Укъызэрыхъоу огущаӏэу къыпшӏошӏы. Тигъунэгъухэр чэухэр кӏощытыгъэмэ, тэ псыни щытыгъ. Адрэхэр адрабгъукӏэ щысых. Чыджэ къэшӏахьэтыгъэмэ хатэхэр къэошӏэжьа? Ары адэ. Ти специально пхъэхэр мыфэдизыхэу, мыфэдиз ягъумагъэхэу чӏаӏуи, ыджай доскэ атлъхьи, ежьхэр тади къакӏох, Тэ ахэм ади тэкӏо, гъодыджэ тызэпырыкӏымэ, тызэхэт. Тызэхэтэу джащтэу къэткӏухьэтыгъ. Тятэтхи джа фэдэ къабз. Пчыхьэ зыхъуджэ 66 тешӏэтыгъэхэба, е тади къэкӏотых, е тэтехэр зыгорэм кӏотых. Типчъэхэр къядгъэтытыгъэп. Къедгъэтытыгъэп вообще. Тэ киноум тыкӏотыгъ, клубэ къыдготыгъ тэ. Джа тыкӏотыгъ, Мыдрэхэр кӏонхэшъ, 66 ешӏэнхэшъ къэкӏожьыт. Джа чылэ зэрэщытыгъэ. Пхъэкӏэ къызэрашӏытыгъэ унэхэр, унэжъхэр къэушӏ. А, чыифы фэдэу зэраблэщтыгъэ. Ары. Ай фэдэхи дэтыгъа Лъэустэнхьаблэ? Дэтыгъ адэ. Лӏыхэр кӏоти, пхъэхэр, кӏахьэхэр къыраупкӏыти, къащэти, пэпцӏабзэу ашӏыти, Джа хаӏути, етӏанэ къаштыти хъэдэныгугъэ бэщым пашӏэти, къаӏэтыти, субботэ воскресенье, джар къаӏэтыти, чыхэ къащэти ашӏытыгъ. Шӏыхьафкӏэ Ары. зэдеӏэжьхэзэ. Етӏанэ етӏыгъожьы къащэти, шыжьэ тыубыти, шъузэбэкӏэ, лӏыхэр зэкӏэ дэсхэр къакӏоти, аижьыти, Тхьаумафэкӏэ унэ. Агъэуцути чӏэтӏысхьажьыщтыгъэ. Унэ чӏэхьажь ашӏыщтыгъэ. Ашӏытыгъ. Ахэр зэкӏэ къэошӏэжьы. Къэсымышӏэжьы хъуна. Адэ тхьапш уныбжьа? 48-го года, 76. Ары, 76 ухъугъ. Лъэустэнхьаблэ укъыщыхъугъа? Ихьау. Тэщтэу Лъэустэнхьаблэ шъукъыдэтӏысхьагъа адэ? Тятэ Кубанводстроим ӏоф щишӏэнэу къызагъакӏом, джы тыкъэкӏожьыгъагъ. Сыд ацӏагъа уянэ-уятэхэмэ? Тянэ къэсшӏэжьытэп сразу. Тянэ сыцӏыкӏужьэу Уянэ ыцӏагъэ? лӏагъэ. Адэ уянэ ыцӏагъэ умышӏэжьэу афэдэ мэхъуа? Дарья. Дарья. А, о плъэгъугъэп, ара? Сыкъэшӏэжьы цӏыкӏужьэу зэлӏым, ащыгъум башкэм кӏотыгъэхэба больницэр? Джа къызэращэжьым гробым дэтэу къакъырым ди зырагъэуцугъа линейкэджэ. Джар къэсэшӏэжьы нахь, ай нахь къэсшӏэжьырэп. Тхьапш о уныбжьыгъа? Ну, года четыре, наверное. Уятэ сыд ыцӏагъа? Борис. Пшыпхъумэ сыд ацӏэ? Валя, адрэ нахьыжъыр, мыдрэ Ал, больницэм чӏэлъы дэдэм. Алла псау, кӏо Тхьэм псауныгъэ къырет. Адыгэбзэкӏэ ари мыгущыӏэтыгъ, мэгущыӏэ джы. Адыгеим щыхъугъэ зэкӏэ ешӏэ. Къызыригъажьэкӏэ къыӏотэнэу зыгорэм чылэмэ адэсхэр. Алла тыдэ щыпсэурэ? Зы мы сакӏыбыкӏэ унэ щытба, адрэ унэр. Ащыгъум адыгабзэ аи зэригъэшӏагъ. Тапэ зэригъэшӏагъ. Сэ сцӏэ Петросян Рузанэ, тӏокӏырэ зырэ сыныбжь, къалэу Мыекъуапэ сыкъыщыхъугъ, Адэмые сыщыщ. Сэ сыермэл, ау адыгабзэкӏэ сэгущыӏэ. Рузан, апэрэмкӏэ лъэшэу сигуап нэӏуасэ тызэрзэфэхъугъэр. Мы фэдэу уиермэл пшъашъэу адыгабзэр дэгъоу пӏулъэу сыдэущтэу хъугъа ар? Сыкъыщыхъугъ Мыекъуапэ. Джыщтэу сицӏыкӏугъо щегъэжьагъэу адыгэ наукхэм сахэтызэ, садикым езгъэжьагъэу, школэми джыщтэу сахэтызэ зэзгъэшӏагъ. Джыщтэу къэхъугъ. Уяти уяни ермэлых? Ары, ермэлых. Тхьапш уныбжьа, илъэс тхьапш? Тӏокӏырэ зырэ. Тӏокӏырэ зырэ уныбжьэу адыгабзэкӏэ узэрэгущыӏэрэр аферэм. Уиермэл пшъэшъэжъыеу адыгабзэкӏэ узэрэгущыӏэрэр аферэм. Адыгабзэкӏэ узэрэгущыӏэрэр ащ фэдэу зэхахмэ, агъэшӏагъо мэхъуа? Ары. Загъорэ шокым итых, афэдэ мэхъу аӏо. Джыщтэу, о шокым итых зыфаӏом фэдэ. Тӏэкӏу уикъэбархэр нахь къытфэӏуатэх ыджы. Мыекъуапэ сыкъыщыхъугъ пӏуагъэ. Ары. Мыщ бэрэ шъудэсыгъэп тӏанэ, ара? Сыкъыщыхъугъэм тетэу Адэмые тыщыщ. Кӏомкӏэ сыкъэхъугъ, сащэжьыгъакӏэ. Адэмые шъущэпсэу? Ары, тыщэпсэу, тыдэс. Тянэ тятэрэ тӏокӏырэ тӏурэ илъэс фэдиз Армение къикӏыжьыгъэхэу дэсых. И се сыкъэхъугъ. А так Адэмые тыщыщ ары. Тыдэс айкӏэ. Къызэрэпӏорэ олъэгъуа Адэмые сыщыщ оӏо. Уичыл Адэмые. Сичыл адэ. А сыд оркӏэ Адэмые? Сыдэущтэу уфыщыт уичылэ? Сыгу илъэр просто цӏыф къэрар къызэрэсӏотын, ну, анахь шӏу слъэгъу джа сичылэ. Майкопи сыкъызыкӏокӏэ сыгу рэхьат мэхъу мыкӏэ сыщыӏэ зыхъукӏэ, потому что сыкъыщыхъугъ мыкӏэ. Кӏэлэегъаджэ дэгъу горэ уиӏагъэщтын? Ары, сиӏагъ. Силюбимэу, сиклассный руководителыгъ. Адыгабзэ уигъашӏэу сэӏошъ ары. А, щыӏагъ ары. Ари сыгу дэлъ, тхьауегъэпсэушхо есэӏожьы. Сыд ыцӏэ адыгабзэкӏэ уиӏагъэ кӏэлэегъаджэм? Анцокъо Мэлэчэт Аюбовна, джары сызгъахьыгъагъэ. Мэлэчэт Аюбовна, лъэшэу тыпфэраз. Рузанэм фэдэу адыгабзэкӏэ дахэу къызэрэбгъэгущыӏагъэм пае. Хэт Адэмые щыщэу кӏо шъуихьаблэ тесыгъэхэр? Сэри сы Адэмые пхъорэлъфышъ ары. Сянэ Адэмые щыщышъ, щыпсэухэрэ тэшӏэ. Хэт шъуигъунэгъугъэхэр? Сигъунэгъу Ягъумэхэм яныс Зэйнаб ыцӏэ, идевичья фамилие Якӏкӏо. Джар сигъэшӏагъ. Тянэ риӏуагъ, уипшъэшъэжъые езгъэшӏэт ыӏуагъ адыгабзэ. Симамэ къысиӏуагъ, сыдым пай ищыкӏагъа, ины зыхъукӏэ тӏанэ къэплъэгъут ыӏуагъ. И джыщтэ сигъэшӏэнэу ригъэжьати, и всё, джы ины сыхъугъэшъ, джы реӏо, къэплъэгъугъа еӏо зэрищыкӏагъэ. Ой нэмыкӏэу яӏа уянэ уятэхэм Хьау, деж? сызакъор ары. О зыр ары. Ары. Ау ежьхэми кӏо зэрагъэшӏэжьышъугъэп. Хьау, кӏо гущыӏэ гохэ ашӏай, просто ащтэу ашӏэп сызэрэчӏэм фэдэу. Джа, зыгохэ къагурэӏо, но ащтэу къэгущыӏэхэп ахэр. Джа. Мыекъуапэ ущеджагъэба? Хьау, Белореченскэ сыщеджагъ сэ. Но загъорэмкӏэ сыкъакӏо. Сыд узэреджагъэр, сыд Сывоспитатель, дошкольное образование. Детский садым. Кӏэлэегъэджэ колледж ара къэухыгъэ? Хьау, техникум бизнес и право, разные профессиехэр щыӏэхэй и дошкольный специальности хэтыгъэшъ, джар къыхэсхыгъ. Нэнагъохэу шӏу сэлъэгъушъ. Чылэ щыӏакӏэр уикӏас. Тесагъ. Хатэм сыхэты зыхъукӏэ зы сыкъиузырэп. Ара? Зэкӏэ мэхъужьы. Мэхъужьы. Узырэп. Сыӏыстытэп джы. Мыр унэ кӏоцӏым фэдэу джэхашъо зэрэкъабзэу уихатэ къабзэ тэщтэу пӏыгъа мыр уизакъоу? Сыда умыӏыгъыт? Мотоблокыджэ сэсышъ, етӏанэ этот нахь инхэ мэхъуба тӏэкӏу. Джа къэсэштэ сшӏуанэ къызэхэсыутызэ къысэхэсэуты. Уже уа картошки сӏостэгъахэ внукэмэ апае. Бжьыныф. Бжьыныф. Бжьын, бжьыныф. Сыд джи дэпшӏахьыхэрэ хатэм? Помидор, нэшэбэгу. Ари дэгъуба, къэмыщэфэу, аба? Етӏанэ о къэбгъэкӏыгъэм фэдэ хъущта къэпщэфырэ? Сыфаеп картошкэр химие хатакъорэ ошӏа? Джа ащэрэ. Мыдрэр свеж. Чӏыгор къыдэчъэгъагъэми, бохъулъэ къыщагъэмэ. Чъыг чӏэгъхэр зи чӏэпшӏахьырэп жьау зэрэхъурэм пае, аба? Загъо сэгъэӏысты плъэгъоба мыра этот згъэӏыстэгъа петрушкэ шъхьай хъурэп. Чъыг чӏэгъышъ ара зыкӏэмыхъурэ? Мыр сыд чъыг? Къужъ. Къыпэкӏа? Къыпэкӏэ. Хъураеп только. Мы фэдэу кӏыхьэхэу, мы фэдиз ягъумагъэу. Вот, сымышӏэтыгъахэр сэ бошӏагъ дэгъоу. Ишӏэгъу къэсыгъагъэба? Ары. Къэбгъэӏыстэтыгъэу пикировкэ пшӏын фае джы. Хатэу тэ тиӏагъэ хьайнап. Тэ тыкӏоти тыджэгунэу Пашкэм сыкъызыкӏожькӏэ тянэ къысеӏо. Уятэ хатэм пэсышъ ыӏуагъ, неущи жьэу укъэкӏонэу ыӏуагъ. Сэкӏошъ темэным шэр къэсэщэшъ, кӏэсэшъэшъ, сеӏыстэшъ, амощтэу чылэ ныкъо къэокӏуахьы, дамбэ утетэу. Ыджа сисызэ загъо сыхэчъыети, шэр хъурэябзэу чылэ ныкъо къыкӏуахьыти, чэум ӏуоуцотыгъ. Сыкъэущти. Укъыщежьыщтыгъ шъуадэжь. Ары, ыджа фэди къыхэкӏы. Мо чыжьэ пленкэ гом чӏэлъыр сыд адэ? Клубникэр пленкэп ар, специальнэ материал. Ау еплъи ужэу мыра мыра еп ыджа фэдэкъэ. Къещхи, гъунэу ежьи, къыпысх этот, ыджа гъугъэхэ. Мыра улъэгъуа? Ыджа фэдэхэр сыхахьи зэкӏэ къыпысщи, тхьапэ гъугъэхэ. Тэщтэуа мощтэу мощтэу хэошыпыкӏы ара мы фэдэу мыхэр? Мыра ары. Мощтэу хэпшӏын. Мощтэу хэошыпыкӏы. Мыра. Емы. Сэри чылэ сыкъыдэхъухьагъ, афэдэ тӏэкӏу-шъокӏухэр сфэшӏэнэу щыт. Сыд чыл? Джамбэчый. Джанбычи этот, ныо Азэ дэсыгъ. Дэсыгъэба? Гощнагъо Азэ. Ыджа пынджэ чекхэщтхэр тэры зышӏыгъэ. Адэ ошӏэба Джамбэчый удэхьаба ащыгъумэ? Тэ тыздэмыхьа. Мыра морэ зытэухэм рыбзаводыхэр тшӏыгъэ. Етӏанэ этот, Хьатлыкъуае пынджэр тэры зышӏыгъэ. Очэпщые пынджэр тэры зышӏыгъэ. Рязанскэ джа уздэкӏуаджэ, джа лъэмыджэу зэпырыкӏыкӏэ, ыджа загъо сырекӏокӏы. Ыджа сырекӏокӏы зыхъуджэ чекхэр зэхэкӏахьагъэба чъыхэджэ сыгу къегъэузы. Ай сапэу щишкыгъэ около восьми лет. Адэ хэтэу ӏоф пшӏэщтыгъэ? Скреперым сытесыгъ. Скрепер? Сыда скреперэ? Скрепери? Ары. Скрепер пытэу автоскреперым сытесыгъ море сызэхъум, катокым. Етӏанэ этот мыдрэ К-700-хэ адрэхэр ӏуахи море заухым, это гусеницэхэр зытелъы джа фэдэхэ иныхэу С-100 и К-700-хэр получать щытыгъ. Джахэмэ тарисыгъ. Ыджы мокӏэ уплъэмэ мор картошк бгъэтӏысыгъэр ара? Картошк афикъунба? Кӏалэхэр боу уиӏэха? Зы Зы кӏал. Кӏэлитӏу сиӏагъ, шъхьэзэр аварием хафи. Внукхи сиӏ пӏуагъэ ара? Внучка на третьем курсе университетым чӏэс, адрэр шестой класс. Внука къакӏошъ, тэкӏожь, щэӏэшъ, мэкӏожь. Адыгабзэ ябгъэшӏэшъугъа уикӏалэмэ? Зэхешӏыкӏы кӏалэм, къэгущыӏэ тӏэкӏу. Моджэ тыкъызэкӏожьым уже чылэхэр зэхэӏыстэжьыгъэба. Тэ Бжыхьакъо Юрэ, джа Герой Советского Союзым икӏалэ тызэхахьэджэ, друзья, друзья аӏо зыхъуджэ, аулым Друзья тиӏэп тэ, зэкӏэ тызэпышӏыхьыгъ. Тызэунэкъощ, зы унэгъо кӏоцӏ. Етӏани къин щыӏэми, сыдми, сразу звонит къашӏы, тэкӏо, къакӏох, джащтэу тызэхэт. Ащыгъум адыгэ чылэм узэрэдэсыгъэм пае уадыгэу къыпшӏошӏыщтыгъа? Ары. Сыцӏыкӏоу щегъэжьагъ зэкӏэми ясӏуагъ сызэрэадыгэ. Сымыукӏытэу джа гордэу сыкуозэ къосӏуагъ, потому что сыукӏытэгъагъ ясӏонэу сызэрэермэлыр. Иджыщтэу сыхэтыгъагъ, сыадыг сӏозэ, джай фэдизым къашӏэжьи сичылэхэм. Адыгэ пшъэшъэгъухэр зэрэуиӏагъэм пае ахэмэ уафэдэу ухъунэу уфэягъэти ары. Возможно, ары. Но сэӏоба, боу ӏае сыукӏытэгъагъ. Къэсӏуагъ джа сызэрэадыгэ. Хэта уздэкӏота ыӏозэ, адыг сӏозэ, уже твёрдо джар къэсӏогъагъ. Хотя тшӏэгъап на самом деле как что будет. Ау нахь такъыр кӏоу узэхъум, адэ уилъэпкъи шӏу плъэгъущт, урыпэгэщт. Нэмыкӏ шъуиӏахьыл горэхэр къэкӏуагъэх адэ? Хьау, тэ тизакъоу мыкӏэ тыщыӏ. Джар тӏэкӏу дэи, конечно, ну тэ тэкӏо. Армение тэ тэкӏо, тибгъухэр акӏэ зэкӏэ щыӏэшъ. Мыкӏэ зэкӏэ дэсхэр сэ си роднойх зэкӏэ джагъ зэрэсӏотэ. Заменили чъыпхъуи, чъи зэкӏи. Джа, кӏо тян тятэхэм садыкӏыгъ, естественно. Уигупсэ хъугъэх. Ары. Унагъо щыбгъотыгъ. Джащтэу къэсӏошъут, ары. Шъыпкъэ джары. Рузан, тимыӏэрысэ плъэгъугъа? Ары, дэхэ дэд. Мыекъуапэ. Ары. Адэмыеми мые хэтмэ чӏэ. Ары. Адэмые мыӏэрыс, то есть происхождение. Ти Майкоп фэдэу зэфэд, можно сказать, почти. Адэ щыӏэ мыер, мые чъыгхэр, джа фэдэу къысфаӏотэгъагъ Адэмые лъапсэ Ары, тетхы зэхъум. шъыпкъэ, тэрэз. Мыекъуапэ сыдэсынэу сыфэягъ пӏуагъэ, ары? Ары. Сыкъегупшысэ сэ. Мыкӏэ сыкъэкӏожьынэу. Адэ уздэсы Белореченскэ джыдэдэм кӏо ӏоф щыошӏэшъ, ущэпсэу. Ыцӏэ ошӏа адыгабзэкӏэ? Хьау, вот джар тшӏэрэп, къэсыустэп. Белореченскэ тэӏо, жьыщтэ къэсэӏо. И всё. Джар зэхихмэ уиныбджэгъу Барцо Руслъан, Рузан, хъуна джар ыӏонэу къыуиӏощт. Къысиӏогъагъ, джа тщыгъупшагъ нахь. Адыгабзэкӏэ ыцӏэ Шытхьалэ. Адэ уеджэ зэхъум укъакӏощтыгъа Мыекъуапэ? Ары адэ, мафэ къэс сӏотэп, но къыхэзгъэщыгъагъ уахътэр сыкъэкӏоным пае, ары. Сыфэягъ сыкъэкӏонэу. Щыӏагъэ праздник гохэр е просто къэскӏухьаным пае сыкъэкӏогъагъ. Потому что сыгу рэхьат мэхъу мыкӏэ сыкъакӏомэ. Жьы къэсэщэ, мы дэхагъэр къызслъэгъукӏэ всё, сыгу рэхьат мэхъу. Адыгэхэм якъалэу зэрэщытри, Сыадыгэ пшъашъ сшӏошӏызэ сыкъэтэджыщтыгъ пӏуагъэба нахь уахэгупсэфахьын фай. Ары, джа зэрэхъурэ тэрэз тэрэзэу къэпӏуагъ джы. Къалэу бэ къэскӏухьагъэ сэ. Россиеми, Армениеми, Азербайджани служить щысшӏыгъ сэ на границе. Заставам сытесыгъ. Шъхьай къэткӏуахьытыгъэба землетрясение щыӏэ зэхъум къысаджэхи, шъузэр лабораторием чӏэсыгъ трестыми. Ти о Армением ущыӏащ, удгъэкӏот аӏуи, давай аӏуи зыцкъи сӏуагъэп, шъузыми зыцкъи къыӏуагъэп. Техникэр, поездхэр второй Краснодарым щытыушъэхи, тежьи тыкӏуагъ. 42 дня тыщыӏагъ Кироваканэ. Кироваканэ тыщыӏэу сыкӏотыгъ Спитакэ ыкӏыбы. Иджа уколхэр ташӏыгъагъ тэ. Уз горэ къышъупымыхьаным пае ары. Ти иджа Спитакэ узнэсы зыхъукӏэ упшӏэхэ ӏэшӏу мэхъу. Ти французскэхэ врачхэр къыткӏыгъугъэх. Ну, тызэрэщытыгъ почти что. Ти етӏанэ тыгущыӏэзэ ти есэӏо сыкӏо зыхъукӏэ, а это о трупный яд, новый у вас ашӏыгъ, шъо шъуашӏыгъэба? Ташӏыгъ, ташӏыгъ, а ерунда вот. Ар ащтэу ӏэшӏугъакӏэу хъущтыгъэ, ара? Гъэшӏэгъоны. Ягъэди къытэхъулӏагъ. Махачкала, Баку, Ереван, потом этот, Грузия, джахэ къэткӏуахьыгъ. Загъо къэткӏуахьэтыгъ, этот, ну, тыкӏотыгъ. И Майкопэрэ Ереванрэ зэфэзгъадэтыгъ сэ къалэм, къалэхэр. Ари къэбза? Къэбзагъ. И этот, и Майкопи къэбзагъ. Угу рихьыщтыгъэ. Адэ афэдизэ къэпкӏуахьы зэхъум ыджы кӏо Луценко Николай узэрэ урыс кӏалэр ашӏэщтыгъа о ащ дыкӏыгъоу адыгабзэ зэрэпшӏэрэ, адыгэ цӏыфхэр зэрэуиныбджэгъур, Адыгеим узэрэщыщыр ар япӏо хъущтыгъа? Сыда ямыӏот? Армэм тыщыӏэ зэхъум мыра Октябрьскэба тыкъыздэкӏытыгъэ. Сэ паспорт Краснодарскэ сиӏагъ сэ. Ти къалэм ӏоф щысшӏэтыгъ. Кӏо армэм не. Кӏалэмэ садэкӏоным пай военкоматым модэ Октябрьскэ сыхэуцуи, паспорт Краснодарский мыдрэр ащ тащыгъагъ. Зыдэптхагъ, зыдэптхагъэба Тэхъутэмыкъуае адыгэ кӏалэмэ ягъусэу укӏоным пае? Иджар тыкӏуи отрядым тыхэфэгъагъ. Ну, человек 12, 15. И то тызэдэгущыӏэжьытыгъ загъорэ, кӏо угущыӏэнэу афэдизэ щыӏэп. Джа телефоныджэ тызэдэгущыӏэтыгъ, отрядыми тыщызэӏукӏэтыгъ. Армэм тыкъызэкӏожьым, мыра Бислъан Аслъан Новой Адыгеем дэсэу сэри загъо сыкӏотыгъ, ежьи яблагъэхэм моджэ дэсышъ къакӏоти, щыӏэжьыхэп. Сидэгъухэм макӏэ къэнэжьыгъэ чылэм джы. О адыгабзэ зэрэпшӏэрэм, узэрэгущыӏэрэм сыд нахь къыбгуригъэӏуагъэр? Адыгэ цӏыфыр нахь зэхэпшӏыкӏы ухъугъа, кӏо, къыбгурэӏо бзэр, ма орэ сэ тызэдэгущыӏэ, мэшэлахьэу дахэу. Ау адыгэм и хабзи, ишӏыкӏи адыгабзэ зэрэпӏулъым нахь къыбгуригъэӏуагъа? Цӏыфыгъэ ахэт, къинымэ къиным зэкӏэкӏот. Лъэшэу сигуап нэӏуасэ тызэрэзэфэхъугъэр, адыгабзэ зэрэпшӏэрэр сэгъэшӏагъо ыкӏи уасэ къыфэсэшӏы, Николай. Адыгабзэ къэдгъэнэнэу тыфай, тилъэпкъкӏэ тӏулъынэу тыфай. Адыгабзэ зымыгъэкӏодхэрэм о уурысми уащыщ, арышъ, тыпфэраз. Ау ошӏа, сегупшысэшъ, кӏо сизакъу мырамэ, телевизорым сеплъы зыхъукӏэ зыгорэм уегупшысэба? Сынахьыбэрэп хатэм сегупшысэ. Згъэӏыстэтэр нахь дэгъур лет 20 джы нахьыбэ гущыӏэтэп. Ащтэу къыпшӏошӏы, ара? Къысшӏошӏы. Мыра тиулицэ зыгорэ тес кӏэлэцӏыкӏухэр зэр первый или второй класс, адрэм тӏэкӏу нахьыб. Фаехэп. Етӏанэ загъорэ тыдэкӏмэ, центрэм тыкӏо зыхъукӏэ, зэкӏэ кӏорэ нахьыбэрэ кӏо, нахьыбжьыкӏыхэр зэкӏэ урысыбзэкӏэ мэгущыӏэх. О сэ къэсӏо шӏоигъор джа къупшъхьэм хэсыхэба Тӏуапсэ унэмысызэ, небуги, ахэр кӏалэхэр зэрэгущыӏэрэ, ай пшъэшъэжъыехэр зэрэгущыӏэрэ. Адэ уурысэу афэдэу адыгабзэ пшӏэу уапэ къифэщтагъэха? Агъэшӏагъоу, сыдэу дэгъоу адыгабзэ пшӏэрэ аӏоу къыоупчӏхэу. Афэди къыхэкӏы. Тэ, ошӏа, урысыбзэкӏэ макӏэ тэ тызэрэгущыӏэрэ. Джа къалэм сызыкӏоджэ или зыкӏом сызыкӏоджэ. А так адыгабзэкӏэ тэгущыӏэ зэпыт. Адэмые уигъашӏэм удэсыгъ, уицӏыкӏугъэм щегъэжьагъэу ущыпсэугъ. Сыдэущтэу ащ дэс цӏыфхэр зэхэпшӏагъэха, адыгэ унагъохэр? Ахэм язэхэтыкӏэхэр сыдэущтэу плъэгъугъэха? Сыд фэдэха ахэр? Адыгэхэу щытых, джа къызэрэсӏотэ. Джахэм сяплъызэ зэкӏэ щыӏэ, можно сказать, джар зэзгъэшӏагъ. Сахэтызэ, джар тшӏэзэ, соблюдать сэшӏы джа обычай традициехэр зэкӏэ. Даже ермэл бгъукӏэ узыплъэкӏащтэу бэ тшӏэрэп адыгэхэм узяплъыкӏэ, джа нахьыбэ тшӏэрэ. Ермэлхэр даже ащтэу тшӏэрэп. Адэ ыджы ермэлхэми мары яӏэх къашъохэр, адыгэхэми яӏэх къашъохэр. Тары нахь пшӏэрэр? Нахь тшӏэрэ адыг, естественно, потому что илъэсих сыныбжьэу езгъэжьагъ сыкӏонэу танцевальнэм апэ сыгъызэ, сыкуозэ къыздэхъурэп сӏозэ, сагъэӏасызэ, илъэс пшӏыкӏущ уже хъугъэ сызэрэхэтэ къашъом кӏо джыдэм перерыв го ӏоф сэшӏэшъ, а так праздник го щыӏэ зыхъукӏэ мероприятие гор къысаджэх, сахэт, садеӏэ, солисткэу сыхэт, сыкъашъо, джары. А сыд фэдэ ансамбль ар? Ансамбль Насып. Си Адэмые дэт ансамбль, шӏу слъэгъурэр, сыгу илъыр Джары. Сыфэзэщы тэ тивремя тэ тыкъызщышъогъагъэ, тикомандэ, ти, ну, тызэхэтыгъэ кӏалэ пшъашъэхэр кӏуахэ уже ныкъохэм къащагъ, дэкӏуагъэх, и уже ащтэу тыкъэшъожьэп, но джа цӏыкӏухэм загъорэ сэ сахэты, садеӏэ, сыкъэшъоным пае. Сыкӏощт пӏуагъэ, Нысащэ дэт чылэм оӏо. Ары, неущ. Сыкӏот, сыкъэшъот. Как всегда, так что джа. Щэгум уитыщт. Ары, ситыт, сыкъэшъот, садэтхъожь, сафэгушӏот. Уиунагъокӏэ адэ адыгэ шхын горэхэр шъуупщэрыхьагъэхэу ежъугъэжьэгъагъэха? Сэ сэпщэрахьэ. Тянэ-тятэхэм ясӏуагъ, масӏуа адыгэхэм апэрэ место итэу щыпс ясӏуа, национальный блюдо къышъуфэтшӏыт шъуфамэ сӏуати, давай бэ тегъэплъ адэ аӏуагъ. Афэтшӏыгъ зэ тӏо агу рихьыгъ, Джыщтэу джы сэпщэрахьэ. Городым сыщыӏэми, сэйпай сэпщэрахьэ, кӏо къыздиспшъэжъыери ешкы. Адыгэхэм афэдэу прям къэпшӏыгъэ еӏо тибгъэфагъ. Джа сигъунэгъу шъузыр сэзгъэшӏэ адыгабзэр джар сигъэшӏагъ щыпс шӏыкӏи къысиӏуагъэти зэрэтшӏтэ и джар сэшӏыдж. А Ягъумэмэ янысэ Ары, зыфэпӏуагъэр. Зэйнаб, ары. Ащ нэмыкӏэуи кӏэлэегъаджэ сиклассный руководитель сикӏэсэ дэдагъ пӏуа? Баркъо Саня Даудовна ары сикласс руководителэу, анахь силюбим кӏэлэегъаджэу чӏэтыгъэр школэм. Адрэхэр шӏу сэлъэгъу, конечно, ну мыдрэ кӏэлэегъаджэр отдельный любовь щыӏ, джа зыфаӏом фэд еджапӏэм ущыӏэ зыхъукӏэ угу илъ нэмыкӏ вот определенный кӏэлэегъаджэ гор. Ошӏа, сыкъыоплъышъ, адыгабзэкӏэ узэрэгущыӏэрэр сэ сщэгъупшэ уермэлми. Адыгэ пшъэ цӏыкӏу горэ къыздэгущыӏэрэм фэдэу къысшӏошӏы. Афэдэу къащыхъущтан фай къыбдеджэхэрэ узышӏэхэрэ, Ары, аба? зэкӏэ шокым итых. Тэщтэ афэдэ мэхъуа аӏо, афэдэ хъушъоп, мэхъушъу сэӏо джары. Сакъыхэхъуахьыгъ адыгэхэм сэӏо, джа зэзгъэшӏагъ, сэгущаӏэдж. Сыд уищыӏэныгъэкӏэ уигухэлъхэр, сыд къыбдэхъунэу узфаехэр? Сызфай Адыгей сыдэмыкӏыжьынэу ары, сахэтынэу адыгэхэм. Щынагъо го сыгу илъ джа сыздакӏокӏэ чыжьэу Адыгей сыдэмысыжьынэу джай сэщынэ. Адыгабзэ чыгъупшэным пае сэщынэ. Сыфай пчыгъупшэнэу, сыфай сыгущыӏэнэу урысыбзи, адыгабзи, ермэлыбзи джары. Ермэлыбзей ошӏа? Сэшӏэ, но ар ащ дэгъоу сшӏэп адыгабзэм фэдэу. Джа. Етӏанэ тыкъакӏо зэхъум гъэшӏэгъонэу къэпӏуагъ, мыр сиунагъо хъугъэ, сиунэ хъугъэ. Ары, сиун. Адыгей сиун, джа къызэрэсӏотэ. И всё. Ятӏонэ унэу сиӏэ Армениер ары. Ну, родина зыфаӏом фэд укъызщыхъугъэр ары.